Cembreng dulu kita, kagak ngayap, oke? Pertama-tama nih, sekarang kan bulan Juli, Juni ya, Juni. Bagi yang kita masih perjaka, kita bersyukur. Yang penting mah sehat dulu dah. Masalah kawin mah kalau ntar sama Allah dikasih jodoh lagi kawin. Katanya udah jangan jodoh-jodoh becek, malu ada gitu. Oke, siap. Terus gue mau ceritain sama Bari. Kemarin gue kongko sama dia tuh. Kebetulan banget gue ketemu sama dia ke Papagan. Katanya dari mana lu? Biasa. Mau beli joran. Kata gue beli joran. Gue, sik, lu kenal yang itu, bocah kontrakan yang itu yang baru? Kata gue. Yang bocah sebelah sono. Kata gue kagak kenal. Cuman gue sering ngeliat ya. Kata gue yang bocah pabrik kan itu. Iya. Ngapa? Jangan deh itu, Cik. Kata gue ngapa? Pikir gue tadi si Sobari ngomong begitu, kata dia mau kenalin ke gue kata teh gitu ya. Ternyata kagak, boseng, Sobari bener-bener. Gini nih, itu Cik, masa kalau gue tegur dia nyautin we, kata gue lah ada bibirnya Sobari. Elok lu, orang negor disautin salah, kagak disautin ntar sangka orang merongos bae, kata gue gitu ya. Gue kayak kalau lu tegur gue nyautin gue gitu. Kata dia, bukan gini Cik, dia mending kalau gue tegur mesem bae Cik, kayak bocah rasa-rasa bocah demen sama kita. Lah dia mah kagak tahu ini meureun ya, gue udah punya bini, kata dia gitu. Kata gue, biarin gue ngasih tahu dah. Lu jangan sok ganteng ya buat semua nih para bapak-bapak. Cuman karena lantaran lu ngegodain janda, aduh ngerasa tuh janda udah pada nyautin. Tolong lu jangan sok pada ganteng. Janda, mau janda, mau nenek-nenek, mau segala perawan ge ya. Kalau misalnya lu tegur dia nyautin, namanya dia sopan. Bukan berarti dia demen sama lu. Apa ngecembreng we si Sobari ngerasa dia paling ganteng kali, kata dia mah, itu kayaknya mah roman-romannya mah demen sama gue Cik itu Cik. Kata gue buseng, segala bahasa segala, gue mau nambah kali Cik ya kalau agak ketahuan mah. Kata gue segala nambah. Lu nih, gue tahu lu begawe, gue tahu lu begawe, lu ada pendapatan emang lu begawe di pabrik bener gitu ya. Ono bini lu ge ono buseng deh. Apa ke BH ge pada ngondoi sebelah, segala mau nambah bini. Lu urusin ke bini lu dulu. Bini lu ge kalau lu gesek we mah cakep sama bae. Jangan segala lantaran ketemu janda lu pengen nambah bini. Ongko itu janda gini nyaurin lu dia karena dia lu ngerasa baik gitu. Lah ngapa jadi lu ngerasa lu paling ganteng sih? Ini mah gue menambah bini Cik kali ya gitu. Tolong ya nih buat bapak-bapak, tolong sadar diri. Gue yang perjaka aja gue mikir kalau misalnya dia ketawa cengengesannya sih ya udah dia ketawa aja. Kalau belum kelihatan dia muka-muka demen sama kita mah gitu. Jangan sobat pada kegantengan ngapa? Bisa lu bisa udah.